Nyob zoo ib tsoom phooj ywg, hnub no yuav coj nej rov qab mus ncig lub Winter Park, uas yog ib lub park yeej muaj ntev ntev los mus thiab xyoo 1980 rau 90 ntawd peb cov Hmoob tuaj mus ua si hauv lub park no coob coob kawg nkaus li. Ua ntej yuav tuaj mus txog rau lub park, yuav tau taug txoj kev Belmont uas peb sawv daws yeej paub tias txoj kev no hla kiag hauv lub nroog Fresno. Mus li 25 rau 30 mais mus rau sab hnub tuaj, mus rau puag tim lub Pine Flat Lake, es thiaj li mam li mus txog rau lub park. Tab sis ua ntej peb yuav mus txog rau lub park, peb yuav tau paub ib cag ob ncig ntawm lub park ntawd. Qhov no yog tus Kings River. Es yog peb paub ib cag ob ncig lawm ces peb thiaj paub tias lub park no nyob rau qhov twg. Tus Kings River no yog ib tug dej txias txias kawg nkaus, thiab yog ib tug dej sawv daws tuaj muab ua kev kaj siab kev laj siab lub caij ntuj so. Es peb tuaj txog ib cag ob ncig ntawm lub park no, ces peb yuav paub hais tias lub park no nws nyob rau qhov twg. Tam sim no peb dhau lub park, lub park no nyob puag nram ob kig roob ntawd los mus sib txuas, thiab nyob rau ntawm lub Pine Flat Lake los yog lub dam uas lawv tauv. Lub park uas Winter Park no ces nyob nram cov qab taw roob uas los mus xaus nkaus no, cov roob ces nyob sab tid lawm, ho lub park ces yog nyob rau sab tim no raws tus Kings River. Es thaum tuaj txog tej no ces yeej nco nco sawv daws kawg nkaus. Lub park ces nyob rau sab xis sab tid. Tus choj no kuv ntseeg hais tias peb cov ib txwm nyob rau lub zos Fresno, peb yeej paub hais tias nws yog tus nyob rau qhov twg. Lub park ces yog lub tid muaj cov ntoo tid. Lub park no nws tsis loj, nws yog ib lub county park xwb. Nws kuj zoo li tsis muaj nyom, tab sis tej ntoo no yog tej ib txwm puag thaum nej sawv daws peb sawv daws nyob los nws yeej muaj los lawm. Daim paib no thaum ub lawv tsis tau muaj, tom qab no los mas puab rau xwb. Txoj sia hnub no txog qhov no ces rov qab nco nco txog lub niag neej qub puag thaum ub uas xyoo 1980 90 ntawd. Tej kwv tej tij, tej neej tej tsa, tej phooj tej ywg sawv daws tseem nyob ua ke, peb sawv daws sib yaum tuaj mus ua si. Xab maim ntawd tej park no lawv kuj tu tau ntsuab xiab muaj nyom, tab sis tu siab ntau hais tias nim no tej phooj tej ywg ntawd nyias kuj khiav mus nrhiav rau nyias txoj hauj lwm rau txawv chaw tag lawm. Es sawv daws tsis tau nyob ua ke, tej tug tuaj ntev ntev mas rov qab tuaj txog los nws kuj zoo li txawv txawv lawm thiab xwb. Kuj tu siab rau ib txhia hais tias nws kuj tsis nrog peb sawv daws nyob. Es nim no peb nyias laus nyias tas, rov qab tuaj ncig txog teb chaws no ces koj tsis zoo ces twb yuav daws taws ntog thiab ntshau raws tsuj ntsuav lawm xwb na. Puag thaum ub yeej tsis muaj tej tsev no rau sau nyiaj li na. Ces no lawv sau nyiaj lawm. Ces cov neeg tuaj tej ua si tej no yuav tuaj tsawg lawm xwb. Lub tsev xi mas uas me me ntawd los ib txwm puag thaum ub peb yeej pom los lawm. Ho sab nrad ces yog mus rau nram tus Kings River lawm. Ntawm no ces txawm yog qhov chaw uas peb sawv daws tuaj mus ci nqaij noj. Coj tag nrho niam tub txiv nyuas, tus hlub tus tshua, tej kwv tej tij, tej phooj tej ywg tuaj mus ua si qhov no lam hlwb ib hnub, sawv daws kaj siab dig. Thaum xab maim ntawd 80 90 ntawd ces tej no peb tuaj ces feem ntau peb pom peb cov Hmoob, lwm haiv neeg kuj yog tsawg tsawg, tab sis nim no tuaj txog ces tsis pom peb cov Hmoob nyob rau qhov twg lawm. Kuv ntseeg tias peb cov Hmoob ua tau ncaim lub nroog Fresno mus nyob rau lwm qhov, mus nrhiav laj nrhiav kam los yog tau nyaib tsis tawm. Muaj ib txhia yeej tuaj tsim lawv txoj kev hlub, nrhiav tau tus hlub tus tshua coj tuaj ncig txog tej no. Es nim no tus sib tau los kuj tau, tus tsis tau los tej zaum sib ncaim lawm. Yeej tseem nco ntsoov txog lub park no thiab, tseem yog ib qho memory zoo zoo kawg rau sawv daws. Tau ntau xyoo lawm peb tsis tau tuaj, qhov tias lawv sau nyiaj pem lawm ces tuaj peb tseem peb pliag xwb, xav hais tias nws tseem zoo li qub no. Tej laus tej niam tej txiv ib txhia lawv kuj dua tag lawm. Tuaj txog tej no tej ntoo los kuj nkoj cag tag thiab. Cov no yog ntoo txwj ntoo laus nkoj cag lawm. Teb chaws no thaum ub yog sawv daws teb chaws nres tsheb, es yuav mus da dej nram tus Kings River. Nim no tuaj txog ces tsuas pom lub puav tsheb ua khab ua khua zoo li no lawm xwb. Ua li nej cov uas tau ncaim lub zos Fresno no lawm, nej puas tseem muaj ib tso nco hais tias tus Kings River, Pine Flat thiab lub Winton Park no yog ib qhov chaw ua Hmoob tseg ib lub siab lub ntsws rau. Dej no mas txias kawg nkaus li na. Nyob tib pliag xwb mas ko taw txias tag. Cov dej daus lawv tso pem roob los xwb ces lawv tso cov no los rau pem pas dej tauv ces pas dej tauv lawv tso los lawv tso cov puag hauv qab los xwb ces txias. Hla tsis tau qhov no sab tiag. Ib qho los yog nws kuj tob thiab, qhov no tiv zoo no tab sis tob kawg nkaus, ploj taub hau. Nyob li los teb ces tej no ces nws muaj ntses leev na. Tej no ces tsis muaj ntses dab tsi li. Txoj kev sab tid uas lub lauv khiav los tid ces yog txoj kev Belmont, lem rov rau sab laug, khiav rov rau sab laug ces yog mus rau Fresno lawm. Mus rau sab xis ntawd pem toj ces lawv muab tis npe hu ua Tremor Spring no lawm. Tsob ntoo thuv no raws li kuv nco, txij li thaum peb paub tuaj ncig lub phoj no xyoo 80 tawm ces nws nyob nws txog tav no. Cov pob zeb no tsis yog nws yeej ntog nws los, yeej loj hlob nws rau tej no, cov pob zeb no yog thauj tuaj tso qhov no xwb. Thaum peb ncig lub phoj tas, peb kuj ho mus pem roob seb lub zos Fresno no ho zoo nkauj npaum li cas. Lub zos Fresno no yeej zoo nkauj kawg nkaus li, tsuas yog lub sij hawm hloov lawm xwb. Es thov kom peb cov niam txiv kwv tij neej tsa ho rov qab tuaj xyuas lub zos Fresno no, vim tias yog ib lub zos peb Hmoob nyob coob coob kawg nkaus thiab kuj yog ib lub zos uas sawv daws tseg tau ntau ntau tsav ntau yam cia. Es ua tsaug ntau ntau uas koj saib kuv.